الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah. Insya Allah, mura-murahan sambil kunsum pas magrib in lecture natu' pasal Arbaa, awn invitation kāku' ha guwa sin Davao City. Kailangan attenan ku. Bali, kunsum awn pa lecture natu', insya Allah subhanahu wa ta'ala. Masi-masi ra man kitaniyu ha pasal sin bulan sin Ramadan. Mayta' ini nahiluhala' in katan manga Muslim sa pag-welcome sa Ramadan. Yaun na in magpatindug sa seminar, yaun na in amu ini muhadara biya' katu'taniyu ha masjid. Makug-makuyag in manga Muslim ha dunya pasal sin pagdatung sin bulan Ramadan. Mayta' tuwan, pasal in Ramadan lamud sa landu' kabayaan sin Allah ibadat. Ya. Lamud siya sa sobra in baya' sin Allah, ha yan, ibadat. Amu ini Ramadan, puasa. In pangasubu mayta'. Hangkan na in hadisul qudsi namayta' in Allah, الصوم لي وأنا أجزي به. In puasa yan laung sin Allah, aku in maingat dumihil sa pahala. Di' niyu kaingatan na manga malaikat, di'. Aku ra laung sin Allah in makaingat sa pila in irihil ku pahala sa tau nagpupuasa. Ha duun ha pagbayta' sin Allah sa kāku', duun natu' nakawa' in sobra in baya' sin Allah, ha, amu ini ibadat ha puasa. In pangasubu, mayta'. Pasal sin katan-katan sumba pa Allah, amu na ini in di' kalamuran sin riya'. Di' kalamuran sin riya', iban amu ini unu-unu parkala'. Ikhlas pa Allah. In sambahayang kalamuran pa sin riya'. Hati niya makasud pa kaniya in riya'. Ya. Damikkiyan in zakat, makasud duun in riya'. Hati niya biya' pagpakitang tau. Damikkiyan in hajj, selfie. Pagdatung duun sa Arafah, Mina, Baitullah, selfie. Mag-picture. Hati niya kiyasuran sin riya'. Kita' niyu, in hajj, in zakat, in sambahayang, makasud kaniya in riya'. Malaingkan in puasa, di'. Di' makasud in riya' ha puasa. Mayta' yadtu? Bukun matampal in pag-iyan mu, pag-ibadat mu, matapuk kabura Allah. Kaya, pwede ipamung sin tau, way nagpupuasa, laung niya nagpupuasa aku. Wah, hati niya Tuhan, Allah Subhanahu wa Ta'ala makaingat, ha? Mayta' yadtu? Di' kasuran sin riya'. Pasal dakula' in uras. Dakula' in uras niya, kita' niyu ba? Tumagna' sa pajar, sambil pagsadlup sin suga', simasandal kaw, timatas kaw, limayu' kaw sa piyanglangan sin Allah. Kita' niyu, ha? Ubus, di' kasuran sin riya'. Di'. Di' makasud in riya'. In sambahayang ibutang mu na 10 minute, makasud pa riya'. Allahu Akbar. Agi mursida, timitindug kaw, piyalingkat mu ru di pagtindug mu, amu ini pagbasa mu, pasal laung niya, awn duun sa taykud yan, amu ini pagkarungug. Hati niya kasuran sin riya'. Allahu Akbar. Pakasud in riya'. Damikkiyan in zakat. Subay laung niya i-announce. Allahu Akbar. Subay laung niya bilangun sa harapan sin mataud-taud. Kasuran sin riya'. Malaingkan in puasa, di'. Di' makasud diri yaun, ha? Di'. Masipit makasud diri ya sa pagpuasa. Hangkan yadtu, landu' kalap kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibadat kaniya in amu ini bulan sin Ramadan. Bali manga tuwan, kaingatan niyu in hinangun sin Allah sa first pagsud sin Ramadan. First sa pagdatung sin Ramadan. Butang mu na adlaw sin Isnin atawa Salasa. First, ha pagsud niya, pagdatung niya mari kātu'niyu. Unu in hinang sin Allah? Ukaban niya in surga'. Ukab. Katan kalawang-lawangan sin surga' ukab. Katan kalawang-lawangan sin naraka close. Iban manga jin, manga saytan, ukutun niyu. Ukutan. Pasal amu na ini, amu ini paka-disturbo kātu'niyu, pakahinang kitaniyu mangi', pakapikil kitaniyu mangi' pasal sin saytan. Na laung sin Allah, pusas. Pusasan sa first ha pagdatung sin Ramadan, ukab in kalawang-lawangan sin surga', tambul in kalawang-lawangan sin naraka, pusas in katan manga saytan a manasat sa manusiya'. Unu in manga ebidensya, agi mursid, atura in manga manusiya' di' magsambahayang, pagdatung sin Ramadan, mauna pa sa masjid. Mayta' yadtu, kiyapusasan in saytan. Kiyapusasan, Allahu Akbar, ha. Bali, ukarungugan natu' hadja awn tingug. Amu ini pagsud sin Ramadan, awn tingug kumatingug. Unu in tingug yan manan, يا باغي الخير أقبل. Amu ini tingug sin tingug yan. Pagsud sin Ramadan. Ho, ikaw ini mabaya' sa marayaw. Biya' katu', pakusuga ipaghinang mu. Pasal in amu ini ikaw, mabaya' kaw sa marayaw maghinang sa Ramadan. Go! Pakusuga laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakusuga. Mayta' yadtu? In sunnat mahinang in pahala niya paradu. In paradu, in pahala niya mahinang kapituan. Allahu Akbar. Pagpuasa na isab, dumihil ka lang sa amu ini, pabuka sin taymanghud mu. Kapi, pan, unu duun. Dihilan na kaw sin Allah sa biya' pahala niya. Hati niya double. Pahala mu nagpupuasa, nagpabuka kaw, awn na isab pa amu ini. Hangkan laung sin manga ulama, in barakal manusiya' pagdatung sin Ramadan, nagpupuasa siya kanuman adlaw. Mayta' yadtu kanuman adlaw? Kada hangka adlaw duwa. Ayaw na magkuwan sa may mataud, hambuuk lang. Allahu Akbar. Magpinda kitaniyu, apabila awn manga income natu', siyu in dihilan natu' pabuka sa manga kaikhlasan natu'. Igo kamu. Duwa na isab in pahala mu. Allahu Akbar. أقبل! Laung sin amu ini tingug yan. Pag-us-us na kaw, paglumba-lumba kaw huminang sa karayawan. Pagdatung na isab sin tarawih, na laung sin Rasulullah, siyu-siyu in makapagtarawih, tumagna' sa pagtagna' sin imam, sambil pagsalam sin imam sa last, yaun pa siya nakaagad, isulat siya sin malaikat sa nakapagqiyam sa intilu hangka dum. Allahu Akbar. Pila ra di' ka hangka oras, ha? Tumagna' kitaniyu alas 8:30, makaubus kitaniyu alas 9:30 pa alas 10 malugay. Isulat na kaw sa nakapagsambahayang kaw sa sunnat intilu hangka dum. Allahu Akbar. In mangiru na isab, amu ini mistake. Oh, di' na matug sa Ramadan, magbasa sa Qur'an, magtahajjud. Pagdatung sin subu, haguk. Amu yan, timangin na isab yadtu, agi mursid. Hati niya, nagkangi'-ngi' in paradu sa sunnat. Ano, di' pwede. Allahu Akbar. Jagahi na lang. Bukun in meaning niya in amu ini, di' kitaniyu magtahajjud. Amura kuman in siyu in manusiya', biya' bista niya in apabila magtahajjud siya, di' siya makabati sa subu, marayaw pa yan kaw maglamud magtahajjud. Kaya pa. Malaingkan umika, kaya sin baran mu, in magtahajjud pa kaw, present kaw ha subu, debase. Debase. Awn yan katu'niyu, apabila maglamud magtahajjud, makaubus magtahajjud, alas 2, alas 3. Na apabila makatug, way na, di' na makabati' ha subu, mas marayaw na aku magtahajjud. Ay, naku, magtahajjud, mayta' yadtu? Maskin in tilu hangkarung ka magtahajjud kaw, di' umatus ha pahala sin pagyar. Di' umatus ha amu ini paradu sin pagyar kasambahayangan mu. Amuna ini manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, in kada isa katu'niyu, bistahun niya. Ha? Apabila ganahan tuud siya magtahajjud, na bistaha in baran mu atawa kaya mu. Sure makakaya kaw magbati' sa subu. Okay, ha? May sure. Malaingkan pagsap, natutug. Ano, wayruun puus niya. Well, kailangan amu ini subu kondisyon, kondisyon kaw. Ha? Pasal sin tahajjud, tarawih lang. Apabila maubus mu in tarawih yaun sa pagtagna' sin imam, sambil pagkatapus sin imam. Asal pagtarawih marayaw, bukun pagtarawih bid'ah. Kung in pagtarawih bid'ah, gi mursid, nagbasa sa Qur'an, Fatiha, wala' kimugdan in manga hurup. Wa, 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 na. Mataud biya' na. Awn kabakan natu' biya' na magsambahayang sa Indonesia. Indonesia, wa, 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 alin, jatu na isab simug yun. In iyapas, hangkaray da iyapas. Allahu Akbar. In yan na pagtahajjud, laoy, pagtarawih, laol. In lawagun natu', imam natu', mahantap hipagbasa sa Qur'an, mahantap hipagbasa sa ayat, sa bukun da isab malugay. Ha, sarang-sarang in lugay niya. Apabila makaagad kaw duun sa yan na imam, dayn sa amu ini pagsambahayang niya ha tarawih, sambil pagkatapusan, ibutang mu 11, sambahayang, way kaminig, "Assalamu alaykum," laung sin, "Assalamu alaykum," iyagad kaw, na laung sin Rasulullah, "كتب له قيام ليلة." Isulat kaymu in nakatindug kaw sa sambahayang sunat in tilu hangkarum. In tilu hangkarum. Allahu Akbar. Hadis. Ya. Yan na, ijagahan natu', ah. Apabila in imam kari kumugdan in basahan, atawa malakas, wayruun kutiba, wala'. Kiyamulkaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in imam, wala' kimugdan in pagbabasa niya sa amu ini pagbasa niya sa Qur'an, kiyamulkaan yaun. Allahu Akbar. Wayruun pahala niya. Hangkan amu ini manga kamaskid-maskiran, aturan niyu in manga imam niyu. Aturan niyu manga imam, apabila bukun ma-pronounce sa Qur'an, bukun marayaw in babasahan niya. Mataud biya' unu manga bata', a-recite sa Qur'an, mahantap in pagbasa. Ayaw ka mag-pride, maas kaw. Tapi pa maas kaw, nagmaas na kaw sa way kahatihan. Allahu Akbar. Pasupuli manga bata' mahantap in pagbasa ka supaya amu ini kabayaan sin Allah in ibadat. Kaya, bukun amu ini ibadat ini maya, pasal in ama' ku imam, in amu ini nagkumpul sa masjid imam, aku ra in anak niya. Di' pa ka masjid, Fatiha di' mu kaingatan, magbasa. Allahu Akbar. Di' makausan yan, di' parkala' niya gi mursida. Amuna yan in, amu ini pahala sin pagdatung sin Ramadan ini, laung sin amu ini suwara, يا باغي الخير أقبل. Pagdatung sin Ramadan, awn tingug. Malaingkan in katan-katan kitaniyu manga manusiya', di' makarungug sa tingug, yan in makarungug manga kahayupan. O, ikaw ini ha mabaya' sa hinang marayaw. Paglumba-lumba na kaw. Paglumba-lumba na kaw, laung niya, kadakula pahala in Ramadan. Ya. ويا باغي الشر أقصر. Ho, ikaw ini ha manusiya', ha mataud hinang maksiyat. Mataud hinang maksiyat, di' magsambahayang, palahubug, panakaw. Allahu Akbar. Kurakot! Aksir! Laung sin tingug, stop muna. Stop muna, Allahu Akbar. Stop muna, Allahu Akbar. Amuna in laung sin manga Tausug, bulan puti. Okay, okay. Bali, yan in bichara sin Allah, hinang sin Allah sa pagpasuk first night, first adlaw sin Ramadan, Yan in hinang sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyuukaban niya in katan-katan kalawang-lawangan sin surga'. Wayruun tambul. Iban tiyambulan niya in katan-katan kalawang-lawangan sin naraka'. Iban amu ini manga saytan pakadisturbu kātu'niyu. Pasal pakahinang kitaniyu ha mangi'. Pasal sin saytan. Kaya, na laung sin Allah, manga malaikat ku, pusas. Pusas ini manga malaikat, manga jin, manga saytan yaun. Hangkan yadtu ini ebidensya. Di' maluun in tau ha masjid. Di' maluun. Mayta' tuud na, wayruun mas kasasat kanila saytan, wala'. Wala'. Ebidensya amu ini ebidensya. Di' maluun in tau ha masjid. Pasal wayruun saytan. In problema, pag-ubus Ramadan, na laung sin Allah, pusas igun. Igun na isab pusas sin manga saytan yadtu. Allahu Akbar. Sumuk na isab saytan sa amu ini manga manusiya' nag-ibadat. Psst! Unu na aku magkuan, magsambahayang. Pag-usahan aku sa haram. Hangkan yadtu, makita' natu' na isab in manga nagsasambahayang himundung, pasal nakawa' sin agas-agas sin saytan. Tumtuma niyu tuud, maka-lecture ku kaniyu, simapay saytan. Sa' laung niya, لأحتنكن وذريته. Laung sin saytan. Mismu saytan in namayta' sa harapan sin Allah. Pasal laung niya, "Ya Allah, inilabi mu in tupu ni Adam kāku'. Kiyamulkaan mu aku, kiyalasahan mu sila. Na in janji' ku kaymu Allah, لأحتنكن. Ukutan ku in liyug nila katan." In tupu ni Adam yan, ukutan ku. إلا قليلا, maniyu-tiyu lang laung sin saytan di' ku kaukutan. Mayta' yadtu ukutan mu hawnu mu dahun, laung niya dahun ku pa naraka'. Ini bayta' sin saytan yan sa harapan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal laung sin Allah, أنت رجيم، أنت ملعون. Hati niya, way na solusyun na kalasahan ta kaw. Na laung sin saytan, huun ya Allah. Malaingkan request. Ayaw aku pataya. Ya sa tabi na, mikalarakun mu na in dunya. Laung sin Allah, approve. Wayruun san matay kanila nagi mursid. Maski unu in katimbak kanila di' matay. Pasal di' sila matay. Laung sin Allah, mayta' biya' yadtu, ini request mu di' kaw matay, laung niya, ukutan ku in katan-katan apu' tupu sin yan. Pasal kiyalasahan mu siya, kiyarugalan mu aku. Kiyarugalan mu aku sabab kaniya. Na laung sin saytan, ha? Ukutan ku in katan-katan apu' niya. Tana biya' na, in majority sa apu' ni Adam kiyaukutan sin saytan. Kaya, yaun na in di' mag-agama, yaun na in nag-agama wala' kimugdan. Kiyaukutan sin saytan. Allahu Akbar. Kaya, yan in parkala' niya. Na, insya Allah mura-murahan, mangayu' kitaniyu pa Allah sa' nakalamud kitaniyu ha maniyu-tiyu, إلا قليلا, laung sin saytan. Maniyu-tiyu lang laung niya, tupu niya, in di' ku kaukutan. Ya. Hisiyu di' kaukutan niya nagi mursid? Nag-ibadat pa Allah sa' tuud yadtu in nakawa' niya. Himati muna, ampa niya hinang. Kaya, amu na in di' kaukutan. Allahu Akbar. Himati muna, ampa siya himihinang. Malaingkan critical da isab yaun. Hisiyu na isab in humati, ampa huminang, na laung sin saytan, abogado sin saytan in i-assign kaymu. Laung natu', in manusiya' manga jawla ka di' magsambahayang, wayruun saytan niya mangsasat kaniya, wala'. Pasal laung sin saytan, unu pa in sasatun sa tau tara? Niya magad na katu'. Malaingkan in amu ini hinangan ta sa saytan manga abogado, manga gagandilan, amu ini maingat sa agama Islam yan iban ikhlas yan. Allahu Akbar. Kaya, hangkan na critical tuud in manusiya', marayaw in pag-ibadat niya, niya magad sa daakan sin Allah, niya magad sa paghinang sin Nabi. Critical. Abogado saytan niya magad kaymu. Supaya kaw malawa'. Allahu Akbar, ha? Pasal in saytan yaun, dayn pa kani Adam sambil bihaun kuntra natu', di' pwede amu ini pikilun natu'. Bagay, di' pwede. Kuntra. Ya. Na, wayruun solution. Biyasa ta biya' na kada isa katu'taniyu maligtas sa yan manga sasat sin saytan. Biyasa ta biya' na pakusugun natu', ipag-ingat natu' sa agama sin Allah. In muna-muna panawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kimugdan in panawhid natu' pa Allah. Pasal apabila kimugdan in panawhid natu' pa Allah, knock out in saytan. Knock out. Allahu Akbar. Aw manga dalil natu'. Si Umar ibn Khattab, pag-atu pa sin saytan, mamidpid na in saytan, mabuga' kaniya. Si Muhammad na isab saytan niya, liyaul magsasat, ini tabo, si Muraidar. Allahu Akbar. Si Muraidar. Kaya, na amuna in solution. Amu ini, kada isa katu'taniyu apabila mabaya' kitaniyu, sa di' kitaniyu makaya sin saytan, magmuhut-muhut kitaniyu, ha makapag-agama kitaniyu, ha biya' agama sin Nabi Muhammad iban manga sahaba niya. Amuna ini laung sin Rasulullah, احفظ الله يحفظك. Apabila parihalaun mu in agama sin Allah sa insakto, na laung sin Allah, aku in bahala' kaymu magparihala'. Okay, aku in bahala' kaymu magparihala'. Kaya, na yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, in amu ini parkala' sin Ramadan ini, mayta' ini, amu ini kada isa katu'taniyu manga nag-ibadat, dakula' sa pusu' natu'. Tiyatagaran natu' in pagdatun sin bulan sin Ramadan, pasal sin tumtuma niyu, lamud yan. Lamud yan sa landu' ha kabayaan sin Allah ibadat. Mayta', pasal mahaba' in kaikhlas. Tiyap-tiyap hinang kaikhlas kaw, kalasahan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in meaning sin ikhlas, wayruun karna', wayruun paghinang mu, niyat mu, yata bena, agad mu sa, daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Hisiyu-siyu laung sin Rasulullah, in dumatung in Ramadan, nagpupuasa, nag-ibadat, karna' agad niya ha daakan sin Allah. Ikaruwa, karna' pangayu niya, pangarap niya sa irihil sin Allah kaniya in pahala', amu in siyabbut sin Allah ha bulan sin Ramadan, in yan na manusiya' laung sin Nabi Muhammad, napapas na in katan dusa niya. Katan dusa niya nauna napapas na. Amura kuman in discuss duun, na di' kitaniyu mangandula. Sa' pagbayta' sin Nabi Muhammad sa katan dusa niya napapas na, di'. In dusa mu hadja pa Allah. Malaingkan dusa mu sa manusiya', di'. Di' makaya sin Ramadan in dusa mu sa manusiya'. Tumtuma niyu. In bayta' sin Nabi Muhammad, غفر له ما تقدم من ذنبه, dusa mu pa Allah. Okay. Dusa mu pa Allah. O dusa mu sa pagkahi mu, di' mapapas sin Ramadan, di'. Naka-lecture ku kaniyu, makapapas sa dusa mu sa pagkahi mu. Apabila utang, kailangan bayaran. Apabila kasalanan, kailangan mangayu' kaw sa kamaapan. Okay? Mataud in dalil natu' sa yan, manga parkala', manga kataw. Di' kitaniyu mangandul sa explanation, may napapas na in katan-katan dusa. Na laung niya katan-katan. Sambil amu in dusa ha pagkahi, way na nag-ibadat na ka na. Di' makaya sin Ramadan, in amu ini dusa mu sa pagkahi mu, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. In bayta' sin Nabi Muhammad, maampun na in katan-katan dusa mu, dusa mu pa Allah. Dusa mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay? Way ka nagsambahayang pila tahun, pagsud sin Ramadan, nagsambahayang kaw. Way na yadtu, manga duwa mu kiyasa napapas na yadtu. Allah. Malaingkan, kurakut, panakaw, mangakal. Di' mapapas sin Ramadan yan. Kailangan tumtumun mu in hawnu in nakawa' mu, nalapas mu, sa alta' sin taymanghud mu atawa nakadihil kaw sa sala sa taymanghud mu, kailangan before Ramadan, bayaran mu atawa mangayu' kaw sa kamaapan. Pasal di' makalamud yan sa mapapas in dusa mu sa Ramadan, di'. Kaya, tumtuma niyu. Yan in kailangan tuud, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, pag-welcome sa Ramadan. Amu ini pag-welcome natu' sa Ramadan ini. In kada isa katu'taniyu, na di' pa dumatung in Ramadan, biya' kahantang mamaygu' na. Unu in meaning sin mamaygu', Haji Mursid, magtawbat na. Kada isa katu'taniyu biya' maglingkud. Ha? Na imuna mu na iyuna mu, dusa mu pa Allah. Mangayu' kaw kamaapan before Ramadan. Ikamaruwa niya na pagpikil-pikila in siyu in amu ini nakarusa kaw sa pagkahi mu. Ya, pangayu' kaw sa kamaapan. Pagdatung sin Ramadan, tabukun na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amal, manga kataw-taymanghuran agama Islam. Ugaid apabila pagdatung sin Ramadan, way pakialam mu sa amu ini manga kapatut sin manga tau, nagpupuasa kaw. Di, amu na ini puasa, wayruun pahala niya, ya tabiya' na hiyabdi iban iyuhaw laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kailangan sa pagpuasa natu' ini, na subay jagahan natu', madawhat natu', makawal natu' in bayta' sin Nabi Muhammad, ha pahala a dakula', makasud kitaniyu sa surga', ha parkala' sin pagpuasa natu' sa bulan sin Ramadan. Pasal sayang agi mursid, in alas 3 magbati kaw, ampa kaw kumaun sumadlup na suga', iyuhaw kaw, hiyabdi kaw, katan-katan amu ini sipit yaun kaymu nagsabar, pagdatung pa adlaw kiyamat, wayruun. Wayruun. Ito, ay nagpuasa lang tiyan. Amu na yan in puasa wala'. In nagpupuasa lang tiyan. Ya. من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه. Laung sin Rasulullah. Siyu in nagpupuasa sa bulan sin Ramadan. Ya. Hadis, siyu in nagpupuasa sa bulan sin Ramadan, in nagpuasa lang tiyan. In mata niya wala', in taynga niya wala', in simud niya wala'. Na laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wayruun pa Allah in dihilan kaniya pahala, wala'. In nakawal mu lang, uhaw iban abdi. Amuna ini jagaan natu' tuud da. Parkala' sin pagpuasa natu'. Insya Allah, mura-murahan, na pangayuun natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in siyu in amu ini bihaun bulan Ramadan in pag-ibadat niya, na rizkian sin Allah sa maka-continue na in pag-ibadat niya sambil pa puasa Ramadan. Amu na itu iduwaa natu', di' natu', amu ini biya' mababa' in pangatud natu' kanila, di'. Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw. Ya. Apabila siya makita' natu' nag-ibadat sa bulan sin Ramadan, na di' natu' makita' sa masjid, biya' na Ramadan pa, ilamud natu' sa duwaa natu'. Kabiya' ti mu'mina, ilamud natu' sa duwaa natu', "Ya Allah, pataptapa na kaniya in pag-ibadat, ya Allah." Iduwaa natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, ha? Biya' tu in mu'min. Ha? Di' pwede i-dismiss natu' maya. Biya' pa nakatumtum pa. Di', di', ayaw, ayaw, ayaw. Di'. Pasal apabila dismissun mu, kiyatabangan mu in saytan. Kiyatabangan mu in saytan, manga kataw-taymanghuran agama Islam. Ha? Apabila agi mursid, aw makita' mu sumud sa masjid, biya' pa Ramadan, "Assalamualaikum, mura-murahan." Ha? I-welcome natu' pa Allah, i-welcome natu' sila. Ha? Supaya amu ini, iduwaa natu' pa Allah, in mapirmaminti, in amu ini pag-ibadat, ha, amu ini, bukun hadja bulan Ramadan, continue manga kataw-taymanghuran agama Islam. Ya, yan, balik. In makasugpat ku sa topic ku kaniyu kabii, nakabayta' sin Nabi Muhammad. In manusiya' nagpupuasa, katan-katan duwaa niya, ha lawm sin puasa siya, tabukun sin Allah. Hambuuk yan a dakula' pirmiyu. Usug iban babai. Maas, subul. Apabila ikhlas in pagpuasa niya, pag-angkat niya sa lima niya, pagduwaa niya pa Allah, laung sin Allah approve. Pirmiyu. Pirmiyu. Bali manga tuwan, unu na isab in parsababan, maskin Ramadan, di' tabukun sin Allah in duwaa mu. Yan in i-discuss natu'. Basi nagpupuasa kaw, nakalinya kaw, sa di' tabukun sin Allah in duwaa niya. Kaya, subay jagahan natu', ha. Apabila mahinang natu' in unum kasulag, wayruun pag-asa tabukun sin Allah in duwaa mu, wala'. Apabila kananaman natu' sa baran natu' in hambuuk lang dayn sa unum, kasulag, wayruun pag-asa ta bukun sin Ooredoo amu, wala'. Wala'. Unu in number one a kailangan a isud natu' sa akal natu' apabila kitaniyu magduwaa? Number one, kailangan unu nagduwaa kaw, ilaw mu sa pangatayan mu in unu-unu in pangayuun mu pa Allah, kaya niya. Tumtuma niyu, ha? Di' pwede magduwaa kaw sa, "Tistingan ku kunu' in Allah, makaya niya dumihil ini." Di' ta bukun niya labi yadtu magduwaa. Kailangan apabila kaw makaniyat magduwaa pa Allah, 100% in pangayuun mu yan, kaya niya. Okay, okay. Pasal in Allah bukun biya' manusiya'. Biya' kabugatan siya dumihil sa ini. Ya? Biya' kabugatan ka malaggu' tuud. Para sa manusiya' yadtu. In Allah di'. Apabila in duwaa mu yan kaikhlas, kayang-kaya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay? Hangkan na, hambuuk parsababan na di' ta bukun sin Allah in duwaa mu, apabila tistingan mu in Allah. Tistingan ku kunu' in Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaya niya dumihil ini. Di' ta bukun sin Allah tisting. Kailangan in Allah kabayaan niya makita' niya kaymu in pangatayan mu nahipu sin i'tikad, sa' in pangayu' mu yan, sisiyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maluhay irihil sin Allah. Malaingkan in Allah, tumtuma niyu. Apabila in mu'min ka mangayu' pa Allah, siguradung siguradu tabukun sin Allah. Wayruun duwa-ruwa niya Haji Mursid. Apabila mangayu' kaw sa, "Ya Allah, parayawa in pamilya ku, dihili sa agama, ya Allah." Ayaw mu pindahi in pag-agama ku mabuntul. Sure irihil sin Allah kaymu yan. Kaya, "Ya Allah, mabaya' aku mahinang milyunaryu." Tabukun sin Allah. Basta ikhlas kaw. Malaingkan na isab in pagtabuk sin Allah, tuun kasulag. Awn yan panabuk sin Allah, sarundun da irihil niya kaymu. Kasi yadtu. Pasal in Allah, kaingatan niya situation mu. Apabila in pangayu' mu na kairihil niya kaymu magtuy, unu in mayta' mu kaymu? Apabila nangayu' kaw, Haji Mursid, laung mu, "Ya Allah, mabaya' aku magkamayaman, ya Allah." Laung sin Allah, approve. Malaingkan kaingatan sin Allah, unu ba, irihil kaniya bihaun. Kana-kana humundung magsambahayang. Kaya kaingatan sin Allah. Na laung sin Allah, di' pa bihaun. Di' pa, di' pa, di' pa. Ikaruwa na di' pa. Hati niya, aturun sin Allah in amu ini, makarayaw kaymu in kamayaman. Kaya, pamatistingan na Haji Mursid, pamaingkatan kita na bihaun karihilan sin Allah ha sin. Maray maskin manga tunga', way makabin ha masjid. Mayta' yan, di' mayta' bu Haji Mursid, Amerika, Hong Kong. Allahu Akbar. Pasal mataud, sin. Di' na makapagjamaa. Kaya, ikaruwa tabuk sin Allah. Laung niya, idiposito pa. Awn niya tu, irihil kaniya, sarang-sarang in amu ini dumayaw siya. Atawa, duun ku na irihil kaniya sa adlaw kiyamat. Yan in ikaruwa solution na pagtabuk sin Allah sa duwaa natu'. Ika number three, way mu kiyananaman. Tiyabuk sin Allah in duwaa mu. Ini agpang niya sa dumatung kaymu pitna. Pamalaung sin tiyabuk. Awn dumatung kaymu makamudarat kaymu, laung sin, "Ayaw, ayaw pa lang jala." Hati niya duun giyamit sin Allah in duwaa mu yadtu sa, dili, dumatung kaymu in makamudarat kaymu. Katan-katan kita na bihaun, di' natu' kaingatan unu in mayta' katu'taniyu kunsum. Apabila nagduwaa kitaniyu, na pasal sin tiyabuk sin Allah in duwaa natu', iyagpang niya sa amu ini mudarat yadtu makaratung katu'taniyu. Malaingkan ikaw way kaw nakahati. Way kaw nakahati, Allahu Akbar. Yan in pagtabuk sin Allah sa duwaa sin kada isa katu'taniyu. Awn automatic, awn di' pa, awn yadtu, gamitun sin Allah sa iyagpang sa makamudarat kaymu manga bala. Kaya, hangkan na, in number one a technique sa pagduwaa, ayaw ka tuud magduwa-ruwa sa iduwaa mu pa Allah, di' niya kaya. Basta kailangan, kaya niya. Number two. Number two. Pamalabay atawa bukun sin Allah in duwaa natu'. Makita' sin Allah in wayruun pagduwaan mu, iyasa tabiya' na Allah. Makita' sin Allah in tulus ikhlas, wayruun pagduwaan mu, iyasa tabiya' na Allah. Pagka nagduwaa ka sa pakuburan, nagduwaa ka sa nunuk, pagdatung pa masigit, nagduwaa na isab ka pa, ya Allah. Ay, di' ta bukun sin duwaa, di'. Di' ta bukun sin Allah in duwaa mu yan. Halimbawa, na, nangayu' sa manga jin, nagtulak sa bala, nanawag sa manga jin duun sa dagat. Pagdatung sa lima waktu, yadtu da duun sa masigit, nagduwaa, "Ya Allah, Rabbana atina." Di' ta bukun sin duwaa mu yan. Pasal, nagduwaa kaw sa dugaing pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila double-double in pagduwaa mu, di' ta bukun sin duwaa mu di'. Di'. Mayta' yadtu? Na biya' da isab naka-lecture ku kaniyu in Allah, di' niya tuud kabayaan in awn partner niya, di' niya kabayaan, di'. In kabayaan niya, solo siya. Okay, ah? Amu na ini sabab, kamatauran sin Muslim bihaun di', di' ta bukun sin duwaa niya, di'. Laung niya, bukun laung niya si mayor, miyatay na kami. Pagdatung sin waktu, Rabbana, di' ta bukun sin. Pasal, mayta' yadtu? Nakasumba ka sa dugaing pa Allah. Kritikal tuud da. Allahu Akbar, ah. Di' ta bukun sin Allah in duwaa biya' yadtu. Nangandul kaw sa dugaing kaniya. Di' ta bukun sin Allah in duwaa. Kaya, yan in number two, a sign. Atawa bukun sin Allah in duwaa mu, apabila kaw magduwaa pa Allah, ayaw ka tuud magduwaa ha dugaing kaniya. Ayaw ka tuud. Allahu Akbar, ah. Lamataud katu'taniyu biya' na manga Muslim, ah. Bukun ikaw laung niya, "Sir, miyatay na aku." Na! Allahu Akbar. Dakula' kasirkan. Ya. Number three. A sign, atawa bukun sin Allah in duwaa mu. Ayaw ka mamugus. Apabila makita' sin Allah in mamugus kaw, di' ta bukun sin Allah in duwaa mu, di'. Unu in mamugus ini? May malugay na aku nag-ibadat, nagduwaa pa Allah. Wala'. In meaning na namugus kaw. Kaya, piyugus mu in Allah in kabayaan mu. Makaduwaa kaw makapila dumatung na. In meaning namugus kaw. Di' kabayaan sin Allah biya' yadtu. In kabayaan sin Allah, ilaw mu sa pangatayan mu in ipun kaw. In ipun, maskin unu in lugay sin kabayaan sin nagtag-ipun kaniya, makatagad. Makatagad. Hangkan na di' pwede, may malugay na aku nagsambahayang way ra man. In meaning niya, namugus kaw pa Allah. In kabayaan mu, irihil magtu sin Allah kaymu kabayaan mu, di'. Ipun kaw, in tiyap-tiyap ipun, magtagad sa kabayaan sin nagtag-ipun kaniya. Tagad kaw. Allahu Akbar, ah. Ayaw ka mag-us-us. Pirmaminti ka duwaa mu, ya Allah, ya Allah. Mayta' yadtu? In pagduwaa, biya' kahantang magpukpuk kaw sa lawang. Ayaw kaw magkuwan sa ikaw kaban. Pakusugun mu kaw, pasal mamugus kaw. Ay, di' pwede. In meaning niya, piyugus mu in tagdapu sa bay. Walillahil masalul a'la. Unu in maytabu kaymu? Tumawag sa pulis, apabila manusiya', sangkawan niyu ini, kaudapar. Di' kabayaan sin Allah pugusun. In kabayaan sin Allah, mahanunut. Assalamualaikum. Uni kaniya, ukaban bihaun, kunsum na isab manan. Assalamualaikum. Di' na isab ukaban bihaun, kunsum na. Assalamualaikum. Ayaw ka maghuway sa, "Oh, assalamualaikum, mayta' di' ka mangukab?" Di' kabayaan sin Allah biya' yadtu. Kabiya' kahantang piyugus mu siya. Allahu Akbar. Yan in manga adab sin pagduwaa. Apabila bihaun way pa kiyananaman mu, kunsum. Apabila kunsum wala', kunsum na isab. Ayaw ka mag-surrender. Kaya, pasal apabila istidi kaw mamukpuk sa lawang, awn da panahun na, ukaban ka niya. Allahu Akbar. Ugaid di' ka makaruwa makatu, dugalan na kaw. Bukun na pukpuk ka suntuk na ha lawang. Unu in mayta' kaymu? In meaning niya mayta' ini biya' pugusun aku sin tau ini. Ya, ngaritud kabayaan sin Allah in biya' na parkala' amu ini pugusun siya. Di'. Ha? Kailangan ibutang natu' sa sarili natu' in kitaniyu ipun. In tiyap-tiyap ipun, tumagad sa kabayaan sin nagtag-ipun kaniya. Ya, yan na. Kamataun tuud katu' taniyu karungugan natu'. Malugay na aku nagsambahayang ba ustad. Mayta' ini pirmaminti ra man aku problemado. Mamugus kaw sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pirmaminti ka. Okay, yan na. Na yan in manga sikritu sin duwaa. Ayaw ka, unu ba yan? Ayaw ka sumuhun. Ayaw ka sumuhun. Pirmaminti. Ika number 4. Parkala' sin pagduwaa. Kailangan in duwaa mu in sikritu atawa bukun sin Allah. Kailangan in duwaa mu marayaw. Di' ta bukun sin Allah in duwaa mu mangi', di'. Ha? Pamagi mu rin siya, yari kaw sa masjid. Kita' mu in taymanghud mu nakabili sa kotse, ya Allah. Sunugay kotse niya, ya Allah. Na di' ta bukun sin Allah duwaa yadtu, di'. Allahu Akbar. In ta bukun sin Allah duwaa, amu ini marayaw. Ha? Ya Allah, dihili aku rizki sa biya' da isab kiyarihil mu kaniya, pambarakata in alta' sin taymanghud ku yadtu. Ta bukun sin Allah yadtu duwaa. Okay, mika mangi' in duwaa mu, di'. Di' ta bukun sin Allah. Pamaun karugalan mu agi mursid, ya Allah, sunugay in bāy nila. Di' ta bukun sin Allah yadtu duwaa, di', di'. Di' ta bukun sin Allah yadtu manga duwaa, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Ha? Yan in ika number 4, ika number 5. Duwaa na kailangan na in huna-huna mu sa pagduwaa mu, marayaw pa Allah. Ayaw ka tuud maghuna-huna sa mayta' ini biya' wala' man kananam ku, mari kiyarugalan aku sin Allah. Ayaw, ayaw, ayaw. Way ka kiyarugalan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in laung niya, husnul zan. Parayawa tuud in huna-huna mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayaw mu huna-huna in Allah sa mangi'. May kiyarugalan aku sin Allah maray. Atawa, mari di' na aku kalasahan sin, ayaw, ayaw, ayaw. Pasal namayta' Nabi Muhammad, unu in huna-huna mu sa Allah, biya' diin hinangun sin Allah kaymu. Apabila mahuna-huna, may diyugalan aku siya, karugalan ka sin Allah. Kailangan in pirmaminti in lawm sin utuk natu', kalasahan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maski nagtambak in problema natu', ya Allah, kalasahan mu aku. Kaya, amu yan in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Number 6, last. Pasal way na oras natu'. Kailangan siya magduwaa, present in baran niya iban akal niya. Tumtuman niyu tu. Present in baran niya iban akal niya. Yan in manga sign na tabukun sin Allah. O kaya apabila nagduwaa kaw, in baran present, in akal mu, yadtu sa bangkiruhan, di' tabukun sin Allah, di'. Hangkan na, duun ma-critical, in magpaduwaa salamat, ay ipakita niya sa manga pakil in sina sadaka. O, ini pakita sa manga, amu ini manga piyakaun yan. Yaun, amu ini biya' sin, apa da sa sadaka. In imam amu ini magsirip-sirip in mata niya tiyu-tiyu. Nagduwaa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Ya, wala' duun in akal niya baran lang, in akal niya duun siya. Di' tabukun sin Allah. Di' tabukun sin Allah. Hangkan na advice sa kamu magpaduwaa, magkawa sa manga imam, ayaw niyu tuud ipakita in amu ini sadaka, ayaw ipagsadaka niyu. Ayaw. Ayaw. Mayta' yadtu? Malawa' in akal sin manga imam. Malawa'. Allahu Akbar. Pasal adat sin tabiya' kuman awn kabakan mu mayaman, apabila yaun in manga pakil, ana na, yaun mami subli, iangkat ini pakita subli yaun. Ha? Pakita sin manga imam tabiya' kuman, na nagduwaa, wala' na duun in akal. Pila mari laung sin subli ini, mari laung niya. 500, 1000 laung niya. Nagduwaa, ربنا آتنا. Ya, di' akal niya pila. Di' tabukun sin Allah. Kailangan in amu ini. Tabuk sin Allah sa pagduwaa, present in akal mu iban baran, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Bali, in unum yan, in shortcut niya unum, hambuuk lang. In shortcut natu' in unum, hambuuk lang. Unu in hambuuk yan? Halii lang ka makakaun ka sa haram. Pasal makakaun ka sa haram, maskin unum yadtu ka kumplitu. Di' tabukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, hangkan na, hambuuk yan na parkala', kainu-inu kitaniyu mataud biya' manga Muslim nagduwaa, Jumaat, Ramadan, wala'. Mayta' yadtu, in kaunun niya dayn sa haram. Ini buka niya dayn sa haram. Ini pagsahul niya dayn sa haram. Allahu Akbar. Haliyan sin kada isa katu'taniyu sabab dakula' parsababan di' tabukud sin Allah in manga amal natu', pasal sin pagkaun natu'. Kaya, hangkan awn hambuuk sahaba, miyadtu pa Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, hinduwi aku sa' automatic tabukun sin Allah in duwaa ku?" Laung sin Nabi Muhammad, "أطب مطعمك." Limpiyuha lang in sumudja simud mu. Limpiyuhi lang in sumudja simud mu. Tabukun na sin Allah in duwaa sin kada isa katu'taniyu. Kaya, yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, mura-murahan insya Allah, apabila dihilan pa kitaniyu sin Allah sa umur kunsum, na i-continue natu' in amu ini lecture natu' sa Ramadan, pasal wayruun kahanda sin kada isa katu'taniyu, biyasa tabiya' na makalamud kitaniyu sa manga manusiya', hati niya tabuk sin Allah in manga amal niya, manga duwaa niya, ha bulan sin Ramadan, biyasa tabiya', na amu ini, umingat kitaniyu muna sa katan hinang ibadat, ha bulan sin Ramadan, labayun natu' in aturan sin agama natu', agama Islam. Mura-murahan tabukun sin Allah in manga amal natu'. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا.